i rian a ṭuanmi, ralhrang he rian a ṭuanmi pawl kha zei kan ti hnga, khi mualpho i public i kha ti tuah kha kan duh lo. Mipi an si, an theithiam lo i si kan ti. A thli tein a chung tein kan rak ṭuan. Asinatein kan lor chin lengmang cang mipi. Atu Hakha khuachung ah khan mizapi khi zoh hmanh uh. Ve ah tonpumhnak ah, lakphak dawr ah, chiatni ṭhatni ah, CDF Hakha chiatnak chim kha kan i foih tuk cang. Kan ralṭha ngai. Sinatein ralhrang lei chiatnak chim kha kan ngamh ti lo tu khi. I Hakha zong hi mizapi an tem tuk sual lai tiah, heh tiah kan i ralrin i ti kanmah zong, raltuk zong hi sum khawh chung kan i sum. Kan tuahmi urban operation kan timi zong hi mission pakhat tete khin kan tuah. A ral zawn lawng kha ṭhio deuh in kan tuah i, natein nan theih ko cu a har taktak khi si, taktak cun khi bantuk khuachung i tuah kha maw? Mizapi harnak tlung lo tein kan ti. Kan in dawt hna kan ti, Hakha khuachung ummi pawl zong nan zawn kan ruah kan ti, sihmanhsehlaw atu ah khin nan kan nek chin lengmang cang. Zei ah nan kan rel lo chin lengmang cang. Hakha khuachung ah hin inn 7000 hrawnghrang kan um i, mah ah khin Hakha nan umnak bak si, CDF Hakha kan si, Hakha peng tefa hriamtlai kan si, kan Hakha luatnak ding caah ṭuan bik kan si. Sinatein kum 5 chungah CDF Hakha caah a pe lo nan tam tuk. I ruat hmanh uh ṭha tein maw? Asinatein Hakha khuachung nan um, nan i chok luklak i ralkap pawl cu laksawng nan ṭhenhmi hna le meh nan pekmi a tam tuk. Atu khi nan cycle ruang le vei pawl ruang hmanh ah ṭukṭak tete khin ralhrang nih an in hal i an in chuhmi hna khi kum 5 chungah a tlawm bik ting 5 ting 10 a tling dih cang lai. Cheukhat cu nak tam deuh zong nan si lai. Sinatein CDF Hakha caah nan pekmi tlawm tuk. Nikum ah ting 2 te tal pe cio kan ti, a pemi nan tlawm tuk hoi. Kha bantuk luklak khan nan um. Cu hnu ah ralhrang he rian nan rak ṭuan ṭi heh tiah a miak nan rak thoh. Atu bantukin kanmah nih zulhphung tete kan chuah cu tin kha tin kan ti tik heh nan kan soisel, nan kan thangchiat. Covo e, bangi e nan ti. Sihmanhsehlaw ralhrang nih atu ah an chiatnak zong nan Facebook ah nan ṭial ngam ti lo. CDF Hakha chiatnak nan ṭialmi nan Facebook phone he cun duh tawk khuachung ah nan i chok ngam, khuate zong ah nan ra ngam. Sihmanhsehlaw ralhrang chiatnak ṭial cun in khuachung ah kan i chok ngam lo nan ti, nan ṭial ngam ti lo. Nan lungput le khuaruah pawl kha kha bantuk aa thleng dih cang. Kan in dawt hna e, nan zawn kan ruah e kan ti. Sihmanhsehlaw lor in nan i la cang e, duh pawn khat in nan um cang. Atu zong kum 5 chungah zoh uh, zeitluk dah ralhrang he nan i bawm i mirum tampi mu a ṭuan kho pawl. Kan rak theih dih ko, sinatein i mualphoh cu a ṭha lai lo kan ti, ralrin peknak tete kan i tuah. Cucun in kan dan kan tat khawhmi pawl dan kan tat i kan kal tikah kanmah tu kha nan kan soi, mizapi zong nih kanmah tu mi ṭha lo ah nan kan ruah. Cucaah cun atu kha zeitluk in dah thil a si ti kha i fiang uh ti bak kha kan duh. Kum 5 chung hin zeitluk in dah nan CDM pawl nih khi ram le miphun tangka an ei hmuar i anmah he rianṭuantu pawl nih an ei hmuar. Kan thisen a luangmi le sualnak a ngei lomi an kan thah nawnmi khi cu va um seh. Sianginn ah bom an thlak, biakinn ah bom an thlak, sizung zong bom an thlak, mizapi umnak inn ban ah zong bom an thlak. Tunai zong nan hmuh ko kha, halta chungkhar ning bak in pali bak in an kan liamtak kha nan hmuh ko. Kha bantuk an sualnak vialte kha cu va um ko seh. Khi vialte hmuh bu hmanh ah khin dawkaw ralhrang lei kan tu hin kan lung aa mer hnik cu. Hmuh lomi thil kong chinchap ahcun hna hnok tuk cang. Cucaah dan kan tat hna tik kanmah sual nan kan puh. Zohhmanh uh, Hakha ah khin duhtai hmu, biuha hmu thawk in vuanci choh vuanci vialte, pine hmu, khayai hmu, myone hmu, duh usi hmu cung, cun in nan CDM cheukhat a nge ta deuh zong, a sual deuhmi, a hrokhrawl kho deuhmi, vuanci le pine hmu le khi a hmu pawl i an PSO tiang in te an rum tuk cang hna ning hi khuaruahhar bak si cu. A huappi khan nan thei lo, kha bantuk biachok vai suksak nan theih sihmanhsehlaw, kannih cu a chung tak in kan hmuh i mah hmanh kha a dihlak tein kan phaw kho rih lo kha. Kum 5 chungah hin ting a million in 80000 reng lo si. A ting in kan chim cun a ting in ting 8 reng lo pi khi si, hei tuak hmanh uh. Hakha peng tefa hi i phaw si law, Chin mi vialte zong hi phaw hmanh uh si law, kum 5 kan ei cawk lai lo. Cu tluk tam cu dawkaw anmah nih an ei hmuar dih. Cucaah cun khakha phozar cang uh si law, public bang kan i thuah cang lai. I ralhrang nih thimnak a tuah tikah thimnak ah vote an pe, thimnak tlamtlinnak ding ca an ṭuan. Kannih nih mizapi sawh si tiah kan ruahmi han si ti ṭung lo, ti bak kha kan ruah ko. I nu cu zung kaimi zong kan i zoh sawh ti lai lo. An ti tak lai lo tiah kan ruat hlah uh, kan ti tak cang lai. Zeicahtiah cun Min Aung Hlaing nih thimnak a tuahmi ah khan kan lungput le kan khuaruah cu fiang tein a lang cikcek cang. I piat nawn in ti kan kal a hau cang. Mi le mah kan i thleidan bak a hau cang. I cuti kan kal lo si ah khan cun ke an kan noih dih. Kanmah leitu kha ralchia in an kan chiah caah mah kha biatak tein kan kal cang lai. Atu kan chuahmi ah khan kan telh rih lomi company tampi an um. Mah pawl kha kan dawi cuahmah lio si. A biapi cun ṭuan bak lo i tangka thohmi lawng kha pak dang kan van timi a si i, sinatein civil cu an si hna caah ni 15 te hi phisinnak caan pe hna usih. An rak rat i, kan ṭuan bak ko. I hihi, i cuka khaka kan ṭuan bak tiah tette an piah khawh ko si ah khan cun kan ngaihthiam hna lai. I dan tu kan tat hna lai, tat awk hnga. Asinatein an rak phisin lo si ah khan cun kha bantukin ṭuan bak lo in tangka ei hmuarmi an si lai ti kha kan timi si. Biatak tein kan ṭuan lai. Khakha an ṭuan lai lo tiah kan ruat hlah uh, kan ṭuan cang lai. A hlan ah a thli thup in kan kalpimi kha atu cu open bak kan kal cang lai. I khati khan kan ti cang a hau i, cucaah cun mizapi zong nih atu bantuk in statement kan chuahmi kha nan i fian dingah zei ruangah dah khatin kan kal ti a si cun a pakhatnak ah mizapi nih nan rak thei bal lo. Nan thei lo i kan tuah tikah khan kanmah tu sual ah nan kan puh. Cun a pahnihnak ah cunglei nih anmah ralhrang cozah lila cunglei zong nih khin an thei lo mah kha kha a thli thup in khat khin an tuah tikah khan an thei lo, a lakin tangka an ei dihmi, an angki zala sanh dihmi kha an thei lo, mah kha thei hna seh kan ti. Cun a pathumnak ah kha bantukin mipi zong nih thei lo, cunglei zong nih thei lo, kanmah zong nih khan a thli thup deuh i khati kan kal tikah kan a zi kan zut khawh lo caah a luan chin lengmangmi pawl, a ei hmuarmi kha pawl nih kha ei ngam ti hna hlah seh ti kha kan duh. Atu Min Aung Hlaing nih budget a chiahmi vialte khi ho tangka dah nan ruah, mizapi tangka si hi. Raltuknak a hmanmi vialte zong hi a taktak ah Min Aung Hlaing nih uknak la hlah seh law, kan ram khi khiti khin tuah hlah seh law, atu kan raltuknak vialte hi mizapi ṭhanchonak ah hman ding si cu. A tam ning hei tuak uh law ti. Kum 5 chungah hin Min Aung Hlaing nih uknak la hlah seh law, kan ram hi vanram tluk a phan dingmi khin kan ser khawh dingmi si cu, atu raltuknak kan hmanmi vialte. Cucaah cun an eimi khi Min Aung Hlaing tangka kan ei tiah an ruah men lai si lo. Mizapi tangka in kan eimi si. Kha caah khan biatak tein kan ṭuan cang lai ti kha mah pahnih kong kha tuzing ah hika hmun te hin van fianter ka duhmi si. Tawi tein ka ti nain sau ngai kha cu vial si ta rih seh ka lawm.